Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno kha khaio norok jotono kaham tongbaina hwnwi. Somung channel tini khe twi phaijakha thepung bwchwlwi bai jinga songwi chana hwnwi. Phaidi hwnkhe ani video paiyasak norok nai tongdi hwnkhe ang bahai khe songwi cha norok nugwi manano. Hwnkhe tabuk theng bwchwlwi khuk bai granai, tarpore jinga no bo sirik bai granai. Theng bwchwlwi no ang obo hai khe no ang khuka nahadi, theng bwchwlwi kolsa no ang kaitham rok khe rakha, kuchi kuchi khe rakha ta kisa patla patla khaiwi. Amo hai khe rakha, hwnkhe jinga no bo ang sirigwi nabai khe jotono nahadi, kolok kolok khe no ang sirika. Hwnkhe tabuk jinga no khe helepnai, tarpore thepung bwchwlwi no khe puila tabuk twi si chomwi ri rigena kisa. O kwchak rok no khungnani ang kwchak gwnang rok, kwchak gwnang hwnkhe ang chai maya hai wngjago, sob somoi poriskar khe sirigwi chamani bagwi, chai maya hai wngjago, kintu thogo hwnkha khe theng bwchwlwi o kwchak sirikjak ya phano chai mano. Hwnkhe kintu mui borogo le sirik yaui ta chadi, mui colour lakati sitrang thango tei kwphak wngo abo hai ta. Hwnkhe thogo khe aswk wngya, norok sirik yaui chana khe chai mano. Hwnkhe ang khe siriknai, hwnkhe obono swrapsa chomwi tongnai twio. Hwnkhe chomwi tongmani yagulo ang siriknai. Nahadi ang aswk sirikma rokbo phunukliya, nahadi ang sirik baikha je sirik mansa sirikha, tamo hwnkha khe theng bwchwlwi omo hai khe chanani hwnkhe kisa time nango ta, hwnkhe nwng kothok khe se chana hwnkhe time ba tamo time naharwi no ma khlainai. Hwnkhe nahadi, khukmani kwchak kwchak rok tongo, hwnkhe abono poriskar khe sui nakha ang thepung bwchwlwi no. A kwchak kwchak je khuma bukurok khibiui. Tarpore hwnkha khe ang jinga bo tabuk sunai, jinga no ang omo hai khe rakha, kiting kiting khai patla patla khaino helepkha. Hwnkhe sui jinga bai thepung bwchwlwi bai ek loge no tonwi tongkha songnani bagwi ready. Hwnkhe yango tai ready khaikha ang akran som kwprap, moso kwthang phekokha, berma bophor, bophor thegwi bokhorok khibiui rwkha tei piyaj thaisa helepkha. Hwnkhe akran som kwprap bai hwnkhe tei sana kok kwrwi jinga no thok rwi chakhai bwswk thok jinga bai thepung bwchwlwi no. Karai bok saka, karai tungwi hai khe ang tabuk thok rinai. Ang thok refine bai no songnai hinwi thok rwkha. Hinkhe amoni pore hinkhe tungwi phaikha hinkhe ang akran kisa baji nagranai, nahadi akran puila bajiwi nagranai. O akran tamni bajina nangkhe o akran khe kotor hinkhe kisa norom hai wng tongo ta, a hai wngwi tongo, aboni bagwi ang kisa bajiwi nanai kwrak kwrak khaiwi. Hinkhe tei chikon chikon som kwprap hinkhe abo kwrak no abono khe bajiwi phano tongwi mano, abo geleya. Aboni bagwi hinkhe nahadi ang akran no bo kwchak kwchak khe baji nakha hinkhe bono tabuk tisa sinai jotono. O thogo no ang mui songnai, abo hai khe no ang o akran tisa baikha hinkhe o jorao tabuk piyaj ri risinai. Piyaj thaisa helepjakno rwi rwkha, norok nangkha hinkhe norok jesphano rwi mano, mane norok risum rok phano rwi chai mano. Tangkhe piyaj rwma yagulo ang piyaj ni logi logi moso kwthang no bo kwchak kwchak khaina hinwi moso kwthang bo rwi rwkha, hinkhe ek loge no kwchak kwchak khaina hinwi ta. Abo hai khe no nahadi kwchak kwchak wngnani surung hai khe tei kisa lerkha hinkhe obo belai khamwi thanai se, hinkhe o jorao khe ang tabuk berma rwi risinai. Berma nahadi ekdom bophor thegwi no bokhorok khibi rwkha, hinkhe obono tabuk thok kutungo berma no kolnai, hinkhe dati no gelai thango thok kutung nangkhai no berma goliwi thango ta. Abo hai khe no kolwi berma goli thangkha, hinkhe tabuk logi logi no ang mwkhwtwng no rwi risinai, thepung bwchwlwi bai jinga no rwi risinai lukhlaiwi. Ek logi no jotono lukhlai rwi rwkha, hinkhe tabuk puila kisa kolwi nagana, karon tola khamnai se, aboni bagwi kunu ang som swtwi rw rwya kho, puila kolwi nadi norok bo, abo hai khe no hinkhe mui rok tei khamnani chance kwrwi ta, abo hai. Hinkhe tabuk som rwnai, ang ekbar kolwi nakha jotono, hinkhe som rwkha, som ang kisa no rwkha kom khaiwi, tamoni bagwi hinkhe akran bo som kwprap ba, am pore swtwi rwkha. Hinkhe norok jodi no jira mosla rwi chana muchung khe o jora rwi chai mano, hinkhe ang khai rwya. Berma gwnang mui o hinkhe ang tei kunu jira rok rwna muchungya, ekdom obo hai khe songwi chakhai simple khai chakha hinkhe belai no thogo. Taisa chwng Tiprasa, Tiprajwk hai diba, Tiprasa, Tiprajwk hinkhe tamo berma mui sara chwng tongwi maya, aboni bagwi berma mui bai chakha hinkhe belai no thogo. Hadi kolwi rwbaikha, swtwi rwbai bo mix khaibaikha hinkhe ta kholobwi rwkha. Kholobma yagulo kisa kolwi naina hinwi khulugwi naikha hinkhe kisa koli rwna nango, tam bagwi hwnkhe jingani bwtwi nokhar nango, hwnkhe ekbar koli rwna nango. Tei jekunu muino phano soma rwbai ekbar koli rwna nango, hwnkhe mwkhitwngni bwtwi nongkhorna bagwi ta. Hwnkhe tabuk obo hai kheno koli jotono ulta pulta khai ri rwkha, hwnkhe bono haino hai taisa kholobwi ri riphinai, kholopkha hwnkhe ta khai jinga bwtwi nongkhorsinai noromwi. Ang horbo kom khaino ri rwkha, nahadi khulugwi naikha hwnkhe kai bwtwi nongkhornani suru wngkha, nahadi thaisingo khe bwtwi se kwrwi, tabuk koli ri rwi bwtwi khai thangkha. Hwnkhe jinga to muna bo kwlai kisa kutung nangkhaino muna laio, hwnkhe muna se nai tongkha jinga, hwnkhe o jorao ang akran ri rwkha. Thepung bwchwlwi bo muna naikha, jinga bo muna naikha hinwi akran no bo ri rwkha, hwnkhe akran ni je taste tongmani, akran ni je thokmani obo jotono jinga rogo, theng bwchwlwi rogo hapbai sinai tabuk. Obo hai kheno akran rwma bo ang kolwi taisa haino hai kholobwi ri rwnai tabuk, hwnkhe hor kom khaino muphunai jinga bai thepung bwchwlwi no. Khulugwi naikha hwnkhe nahadi swk bwtwi nongkhorkha, obo bo haino hai taisa kolwi ri riphinai, hwnkhe jinga rok to thepung bwchwlwi rok to mungkha nahadi sijagwi tongkha mungkha, hai phano bono taisa bwtwi phwranai, kol baiwi taisa bwtwi phwranai, abo hai khe hwnkhe akran ni je som tongma rok obo jotono muiyo nongkhorwi jotono som thik wngwi thangkha muiyo. Hwnkhe ang rwphuru khe kisa kom khaino rwi rwkha, akran som kwbrap tongo hinwi. Nahadi haino hai kholobwi khuluk naikha hwnkhe bwtwi kwrwikha, kisa se pere pere wngwi tongsio bwtwi. Hwnkhe obono tabuk taisa kolwi rwnai. Hwnkhe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha khe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video rokno like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakma ang belai no nango, swkno hambai. Nahadi bwtwi rok rankha ba ang hor off khai rwkha tabuk, hor off khai rwkha, mui munwi thangkha. Thepung bwchwlwi rok ekdom subuk subuk khe mungkha, hwnkhe bono kholobwi 15 minute ni yagulo phunukgano. 15 minute ni yagulo wngkha ang kaisa plate o nakha khoksawi, nahadi bwswk kothok obo. Obo hai khe mai bai chakha hwnkhe belai no thogo, baja baja hai mane kosa khai songjak ta. Obo hai khe nahadi ekdom kothok motom jib jib wngwi tongkha chini Tiprasa ni mui hwnkha hwnkhe mai khwi ma thango bahai mankhaino. Hai diba, abo hai kheno nahadi ang jotono khoksai nakha, kha khaio norok buji mankha na ani thepung bwchwlwi bai jinga akran som kwprap rwi songmani no. Tinini bagwi swknwng sitwng taisa norok bai haino hai malainai next video o. Aswkno hambai.